Minu kõrval on kuuekordne Eesti meister bowlingus, Euroopa juunioride meister, treener ja mees, kes on käinud 20 riigis Eestit esindamas. Gert Truus, tere! Tere, tere! Kui uhke sa praegu siin saalis seistes oled, algas just Estonian Open 2025. No ikka väga uhke, et selles mõttes nii suurt võistlust ei ole ju Eestis varem üldse korraldatud ja ka Baltikumis ei ole korraldatud. Ja et meil on selline saal olemas siin elamus bowlingi pubi selliste tehniliste lahendustega, et mul on õudselt hea meel, et see nüüd lõpuks siin Eestis toimub. Räägime üldiselt ka, millises seisus Eesti bowling on? Ütleks, et Eesti bowling harrastajate tasemel on tegelikult täitsa populaarne, aga kui nüüd vaadata sportlaste ja tippsportlaste poole, siis seal oleks vaja natuke nüüd kaasa aidata. Et tase on meil tegelikult hea, aga võiks olla rohkem selliseid aktiivseid mängijaid. Mis selleks vaja on, et sport bowling saaks tõsiselt võetavaks alaks, et ka Kuku Raadio hommiku intervjuus tuli sulle või päevaintervjuus tuli sulle küsimus, et kas see ikka on päris spordiala? Ja, mina kinnitan, et see on 100% spordiala, või sport tähendab. Et minu arust igat erinevat sporti saab harrastada kas siis harrastustasemel või profitasemel, et bowling on selles mõttes täpselt sama. Aga nagu siin praegu Estonian Open 2025 on toimumas, siia on tulemas ka Euroopa parimad mängijad, Euroopa meister, rootslane Robin Ilhammar, et see annab bowlingu populaarsele kindlasti kõva pontsu juurde. No siin ma vaatan, et seeniorite ja meeste ja naiste keskel on meil ka siin üks 14-aastane Isabella. Võtab mõõtu endast ikkagi poole pikemate ja poole suuremate inimestega. Kuidas temal võiks minna täna? No ütleme nii, et Isabellal on väga hea treener ka olnud, kes teda nii kaugele on natukene aidanud, aga jah. Gert ise ongi see treener. Ja, et tõepoolest ta suudab juba mõõtuvõttu teiste täiskasvanutega ja ka tal on suur pikk ilus tulevik ees, et ta on meie tuleviku lootus bowlingus. Sa ise ka käisid väikse poisiklutina 10-aastasena bowlingusaalist mööda ja mõtlesid, et astuks saali sisse, sinna sa jäidki, miks? Ma olin noorelt erinevaid spordialasi harrastanud, aga bowling oli täpselt see, mis mul esimesest korrast meeldis kõige rohkem. Et jah, bowling minu jaoks oli väga huvitav. Mis need teised alad olid, millega sa tegelenud olid? Juba 10-aastaseks saatis. Tähendab, et see spordipisik või sportlase mentaliteet ja soov liigutada ennast pidi sul olema juba lapsena olemas? Ja ma olen nii noorest peale, kui mäletan, tulihingeline sportlane olnud, et kergejõustikus käinud ujumistrennis, seal oli veel igasugu paljamäng asju, et jah, kõik olen harrastanud ikka. Kuulutasid pidulikult Estonian Openi alanuks. Mis nüüd ees ootab? Nüüd ees ootab mitu nädalat võistlus korraldamist ja võistluspinget ja tegelikult nagu varem ka mainisin, et nii suurt võistlust pole varem olnud. Raha ka päris palju pannakse välja, kes paneb? Raha paneb välja elamus bowling ja pubi ja selleks on 33 000 euro ja see kõik läheb jagamisele võistlejatele. Et nii suure auhinnafondiga võistlus on täiesti Euroopa tasemel võistlus. No teada on ka see ja mitmes intervjuus on tulnud jutuks, et Ott Tänak ka tuleb su juurde trenni. On see kuupäev paigas või ei tea, kas tal on potentsiaali? Ott Tänakuga me tutvusime ja kohe sai ka kokku lepitud, et Ott Tänak tuleb siis minu juurde proovima siis bowlingutrenni. Et siis ma näitan talle, mis see nii-öelda tippsport või tähendab sport bowling ette kujutab. Et täpselt kuupäeva ma ei saa avalikustada, kas on kokku lepitud mitte, aga see kindlasti on tulemas. No räägime unistusest ka. Täna oled 32-aastane noor mees saavutanud bowlingus juba päris palju, nüüd võtnud vastu uue väljakutse, aga milline see suur unistus on, et kui sa saaks kõike soovida, mis võiks bowlingu valdkonnas Eestis järgmise 10 aasta jooksul juhtuda? Mina usun, et Eesti rahvale bowling on väga sobilik spordiala, et võin täitsa öelda lause välja, et bowling võiks olla järgmine rahvasport Eestis. Et just selle mängu nii-öelda iseloom, et see on hästi sotsiaalne mäng, ta on ka füüsiliselt nõudev, ta on vaimselt nõudev, aga ta on täpselt nii keeruline, kui sa endale nagu vajalikuks pead seda. Et jah, Eesti inimestele soovitan proovida, tulge prooviga, mis see bowling on. No ja üks väljend ka, mis mind isiklikult ausalt öeldes isegi natukene naermajas või pani nagu mõtlema. Bowlingus on selline väljend nagu desperado ja siis seda uurides tuli välja, et raha eest saab ennast mängu tagasi osta. Mina tahaksin nüüd tippsportlase käest teada, kas see on aus värk, et ma ostan ennast spordis mängu tagasi.
Sellistel suurematel võistlustel on see tavaks saanud, et Desperado voor on siis selline lohutusvoor, et kui sa kvalifikatsioonist finaali edasi... Kõva häälega nutma, maksad raha ja saad uuesti mängu. Jah, et oletame, et ports mängijaid edasi ei saanud finaali, siis neil on lohutusvoor, neil on siis sissemaks ainult üks mäng ja näiteks 2 parimat saavad otse finaalidesse edasi. Et on varem juhtunud ka nii, et see, kes Desperados saab finaalvoordesse, see üldse võidab lõpuks selle võistluse nagu ära. Aga bowlingus on see, et need olud, mis radade peal on, need on nii erinevad, et võibki nii juhtuda, et täiesti professionaalne mängija ta ei leia seda enda õiget mänguideed nendes kvalifikatsioonides ja et Desperados saab edasi ja siis finaalvoorus ta täpselt leiabki selle idee, millega ta üldse kogu võistlus ära võidab. Aitäh, nagu näete, üks asi, mis mind rõõmustas siia saali tulles, oli see, et pauside ajal muss on põhjas. Inimesed, kes on oma töö ära teinud, löövad oma konkurentidega kenasti kätt kokku ja naeratust on siin ka, kui mitte nii palju viisakust ja naeratust, kui on golfiväljakul, siis väga lähedale küll.